Чӑваш тӗррин музейӗнче халӑхӑмӑрӑн пуянлӑхӗпе паллаштаракан кӗмӗл кӗлет малалла ӗҫлет. Унта тӗрлӗ ӑстан ӗҫӗсене курма пулать. Ҫак кунсенче музейра Атӑл тӑрӑхӗнчи паллӑ медальерӑн тата геральдистӑн Владислав Николаевӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче таса кӗмӗлтен хатӗрленӗ капӑрлӑх тӗнчи уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Куракансем Владислав Николаев ӑсталанӑ мӑй ҫаккисем, тухья хушпусем халӑх историне упрама пулӑшнине палӑртрӗҫ. Хаклӑ чулсемпе илемлетнӗ япаласем ҫамрӑксене те илӗртеҫҫӗ. Паллӑ ӑста студентсемпе вӗренекенсем валли час-часах хӑех экскурси ирттерет, ыйтусене хуравлать. Илемлӗ куравпа ҫак уйӑх вӗҫӗччен паллашма пулать. Ҫамрӑксем пӗлсен, вӗсем вара кӑсӑкланса каяҫ, вӗренме пуҫлаҫ, ачисем вӗренте пуҫлаҫ. Хӑйӗн истори кӑна мар, чӗлхене те хисепле пуҫлать. Эпир пӗлменнипе пула-ха чӗлхене те хисеплеме пӑрахрӑмӑр. Пирӗн кӗмӗл тумлӑ халӑх пулнӑ. Шупашкар хулин Чӑваш Республикин брендне хӑпарас тесе, хӑпартас тесе эпир тӑрӑшатпӑр. Владислав Владимирович та ҫак ӗҫпе ӗҫлет. Килчӗр, курччӑр, ӗлӗк-авал пулнӑ нухрат пӑлхар тенӗ. Ҫакӑн пек халь эпир кӑларасшӑн кӗмӗл тумлӑ халӑх Чӑваш ҫӗршывӗнче тесе.